Sa die po mei est un'arregodu importanti po chini bivit in Sardigna de cumenti sa genti si depit impenniai po cambiai sa istoria chi 'olit arrennesci a bivi mellus. No seus arrennescius in totus cust'annus a tenni una terra sana, una terra libera de su domìngiu de is istrangius, teneus sa Saras, ci 'olint portai is iscorias immoi puru, duncas sa die po mei depit essiri una giorronada no sceti po arregodai su chi est stetiu, ma po tenni coraggiu de torrai a calai in is arrugas e in is pratzas po ponni arrexini in sa terra nostra e cumbatti po chi siat una terra sana. Teneus genti meda chi benit innoi poita narat chi sa Sardigna est bella, chi sa Sardigna est limpia, invecis po sa beridadi Sa Sardigna est una de is terras chi est a oi prus incuinada, teneus una cantidadi de basis militaris, no seus meris in domu nostra. S'invitu est a fai de sa Die de sa Sardigna una dì de cumbatimentu po arresolvi su disisperu e su stadu de mala gratzia chi seus bivendi oi.